Tata uNahumani ufike ndipholile tata umfundisi uNahumani ndipholile ndihlele nomuntu wami ngizoniphazamisa mama kodwa Dani yintoni le into uyenzayo mntanami yini Thixo wami Yini Dani? yini Dani mntanami Yini Dani? usathana ongaka Dlala ngawe. Uyamyeka uSathana adlale ngawe Dani. yo Izenkonzweni usikeleleke Dani. Uhlangulwe umphefumulo wakho aphume uSathana apha kuwe Dani. yes Selapha zokuthandazela. Uphumelele lapha kuwe Dani. ngothandaza thandaza ncebe yenkosi nale uyenza into odlala Dani Yenza ijoke. thandaza ncebe yenkosi Yenza ijoke. Hallelujah. hayi tata umfundisi Thixo kaAbraham malusolungileyo naku uSathana edlala ngoDani emenza izinto avukele umama wakhe amzeleyo ngenelele ke malusolungileyo lomphefumulo kwalentwana iphume kanti kuyo uThixo benayo amhlangule uDani amhlangule phezu kwesandla sikaSathana fakarabashuma nshamba mashuma mahlekera hareshama amen Amen. ngcola Hayi, Dani. hey papa yini Sathana ongaka nihambe kahle ningafanelana nababili umntanami